Khamashokli nali ngasoda thuina. Imikna theikha rechina sānga. Hāngkhangai hāngda leikashi vachida, ngayā kachida nali ngavamda, lumthureina ngasopikhuinga. Ngathorwui zingrao kashokli nali ngasoda thuina. Imikna theikha rechina sānga. Hāngkhangai hāngda leikashi yachida, ngayā kachida nali ngavamda, lumthureina ngasopikhuinga. Sak tharā, tija tharā, tharāda kha, zālala, manglala, kasāsā saikorali Vareli tekmatei khavai sālu. Lipichin sālaga, sāsa, oda ringphāsa sāla chāna, achāna ringphā khuitheingarok kajina, na ikhalatta ringphā khuithei kajina mina, maram ringphā mipaina, chi hi ngai chieina, ringkaphā, zimiksho sāsernu. Aja hi, thāda kashikha sharing lei chi, issue sharing chi, Ojā Victor eina, Amei Sochipem Church vākhui eina Ojā Victor na khuimira, tangvākhui eina Amei Sochipemna chieina, chi mararangga opening prayer hi, Mrs. Aning. Arui Amei Mirang Amei Apreivana, nathumna theiser leira. Ana hokpuk isara sāni. Sāsāsa. Wukhamasan leishina pemting kahai ithum saikorali sākhavā Varivara, nana shimwui eina haophokluiakha arui atam apam alung ithum saikorali, chiwui eina thanrākhami vang nana ningshiluishitda lei Varivara. Aja zimiksho nana ithumli thāda khokkha sāda kazip khangarum, samphang khangarum, atam samphang khangasak chiwui vang nana ningshiluishitda lei. Aja zimiksho ithumna hili sākida vākida leida khalei saikorali Varivara nana rāngarummilu. Tang hithāda samphang khangarum atam samphang eina Varivara ithum khokkha kasā ngarumsangmida leishi khangarumla mataimida Varivara, namingwui vang tekmatei khavai ngasāngasakmilu da sāsāda leiya. Apam hi rākazip haokida Varivara nawui manglā tharchina ithumwui khui saikorali nana ngayurmiluishitda Varivara, ringkaphā zimiksho, sokhami samphang zimiksho atam sāngasakmilu da Jishuna mingli kone. Amen. Arui meikapta, Egypt rātangli ningshiya. Atam kachida church wui workers bingli phaning mission hokhami vang rāluida khaleina. Ina matuingai hi, nashina kapida khalei theme chi minute 5 shikha makārara khala hotnāyangga. 1 Corinthians wui 10 wui verse 31. Zālala manglala kasāsā saikora Vareli tekmatei khavai sālu, jina. Chieina hi text pa hi Bible wui eina kashok ngasāhaokida, Bible li khiwui vang eina hi kapihaokhala kajipa china khalatmina. Hithāsei. Ngathor ngakarthuiwui eina, phei kakar phokwui eina, rāli ning phaninglu. Varivara, aja zimiksho hi iwui vang kharing mang maningla, nawui vangla kharing sāki. Khiwui vang khala chi iwui tuimatui, iwui khamang, iwui kazā hinala nawui ming tekmatei khavai ngasāranu da ningli shaptiklaga okthuisei, nathum saikorali sālāk eina hāngsangngaina. Vare sokhami sāranu. Nehemiah wuili hāngngaida lei, "The joy of the Lord is my strength," jida yang. Prohowui ringkaphā khamathān chi iwui pangshapna jinda. Church Egypt rāna chi samphangda lei da hānga. Prohona mathānngai atam tharan, ithumna sāngaingai ot saikora, ithumna kaphā sāra da khamachuk sākashok saikora, yang pangshap leilāk eina mathān thuthup eina sākashok atam chi samphangngasak. Chi aja ithumna Varewui mangāli proof sāda lei, hithāchingsei, Vareli nganaichingsei, kaji hi nathum saikorali thāda sālāk eina share sāsangngai, ningshi. Hāngda, lumshilaoli mai khayā ina mang maningmana, tangmibing katongana. Laga ara zingkum samphangluira, October atamli sports. Chi marāranglaga hiwui alung hili individual, ithum ichichāwui mirinlila mai khayā samphangngasaksei. Zingkum hitharan samphang atamli, oh, ava ot ningsanglai sā promotion samphangi jite. Chithāi jite kaji pao khamathā individual wui, mirinwui pheikar hilila athei khamathei, kala reikasang kaho chi taplāk sālala leingasaksei kaji hi nathum saikorali hāngngaiye, hi Varivarā mazangakha masāpailui ji. Chieina Varivarāli hozang phalungra, Varivarā zanglaga ithum ringvā phalungra kaji hi ina hāngkhangaine. Varivarā makazang hiya aremane. Chiwui vang eina iramshong ojā ithumna iramwui khongnai churches 13 crusade akshida ithum rungmi, Bangalore li pam iramwui area bing chi jang ithumna. Chili theme chi kathāda sā, Varivarā kazangwui ringkaphā da jang. Varivarā kazangwui ringkaphā da ithum theme sā jine. Chieina kasā sā saikora, athang topic chi ngasun zarhaire. Mirin hili Varivarā mazangakha shānkakhuila maleimara. Shānkhuisālala mapung maphāmara, maminmara. Varivarā mazangakha ringkaphā chila mapung maphāmane. Varivarā kazang hina mapung phāmei papame kaji hina khanaoli hāngkhangaine. Kharing kharak katongali ringphāmeiranu. Maikhayā chi tangwui mibing ngasāchingranu. Zingkum hitharanli leishilāk eina samphangse. I nganuilaga eina thāda zatrālaga ishāvana hāngchinga ya, nawui shim eina shoknanai seihā sāchinglu jite. Mik ngamilaga seihā sāmang, seihā sāmingne. Shongfali zatmamānlaga wuklungli seihā sā atamla ngavai ya. Chithāda ithum kachik akhala da ning wuklungli seihā sālaga kachangkhat yaron nganāmang e, tangnaobing hi pangshap yang pangshap leilaga Vareli tekmatei khavai sālākse kaji hi ningkashi khami eina ngasoda chi advice sāngaine, ningshinaire, zimiksho ringphāmei. Hāngkhangai kachungkha hānglala, tingting onsālala, mangacheilala, iwui ning hili thuihaira chichuina. Mina hāngkhangai kachungkha hānglala, tingting onsālala, mangacheilala, iwui ning hili thuihaira awona. Awona maning chichuina khalina. Ina hāngkhangai kachungkha hānglala, chungthing wan sālala mangacheimara, iwui ning hili thuihaira chichuina. Mina hāngkhangai kachungkha hānglala, chungthing wan sālala mangacheimara, iwui ning hili thuihaira awona. Maphaningsada phaningkha henmeida phaningung. Malaihaoga zimazikha henmeida chotnasa. Kachotla ringkaphāla khanini pamliva, nawui eina tamkakhui.